Dzisiaj udział handlu spożywczego w totalu jakby przez internet to jest pewnie parę procent, no jakby tutaj to już jest 30-40% udziału internetu. Wierzę jakby w to, że mamy filozofię work-life integration, czyli jakby nie staram się w żaden sposób szukać oddzielenia się od pracy po 17 albo od 9. W OBI niemieckim było raz w miesiącu było spotkanie All Hands In, gdzie CEO opowiadał krótko o jakichś update'ach biznesowych i na każdym tym spotkaniu był slot dla nowych osób. Jedziesz tam na 10 dni i przechodzisz taką ekstremalnie wyzywającą nie walkę, tylko przygodę z samą fundamentalną zasadę wprowadził tego, jak on uważa, że życie może być spełnione i satysfakcjonujące. I w to, że w wielu naszych problemach codziennych, nawet zdrowotnych czy psychologicznych, bardzo pomocne jest właśnie bycie samemu ze sobą. Od juniora do Digital Pro. Cześć, nazywam się Adam Chudzik i to jest 15 odcinek z cyklu Od juniora do Digital Pro. Dzisiaj mam fantastycznego gościa. Będziemy rozmawiać o takich zagadnieniach oczywiście jak digital. W końcu jesteśmy w podcaście Od juniora do Digital Pro. Porozmawiamy też o rynku elektroniki i trochę o starożytnej literaturze i wątkach podobnych. Cześć Marek, wielkie dzięki, że znalazłeś czas, żeby się ze mną spotkać. Cześć Adam, bardzo mi miło, że mogę być tego częścią i mam nadzieję, że ten 15 odcinek też fajnie tutaj pozwoli rozwijać dalej kanał. Na to liczyłem. Zawsze nam rozmowa się kleiła, także musimy to dzisiaj powtórzyć. Marek, czy ty pamiętasz, kiedy się poznaliśmy? Tak, i to bardzo dobrze. Myślę, że jakiś tam w karierze każdego profesjonalisty jest jakiś moment, gdzie przychodzi pierwsze duże wystąpienie publiczne i to był chyba rok 2016, gdzie jeszcze byłem wtedy w GoSporcie. Występowałem po raz pierwszy w życiu na konferencji bardzo dużej i chyba po 2 minutach mojego speechu zadałeś pytanie z publiczności, które było bardzo zaskakujące. Nie byłem na nie przygotowany, ale pamiętam ten moment bardzo dobrze, więc i pozytywnie zarazem, więc tak, to był ciekawy moment na poznanie kogoś nowego. Słuchaj, pojawiłeś się tutaj po 9 latach. Dobrze liczę, dobrze. Nie? Więc powiem ci, ja też nie miałem świadomości, że my już się znamy 9 lat, że ten czas tak bardzo szybko leci. Marek, powiedz może trochę o sobie. Ludzie z branży cię znają, natomiast my nasze wystąpienia adresujemy też ludzi, którzy by chcieli wejść do branży i teraz pracują poza digitalem, więc opowiedz trochę o swoim doświadczeniu, o tym, czym się zajmujesz. No myślę, że całe życie zajmuję się przede wszystkim e-commerce'em i to mam tą możliwość dzięki zarówno z jednej strony wielu ciekawym przypadkom, ale też myślę, że zaczęło się to bardzo dawno temu, bo wydaje mi się, że około 20-25 lat temu nawet. Mój tata był zawsze przedsiębiorczy, czy jest zawsze przedsiębiorczy i kiedyś handlowaliśmy sprzedażą końmi na biegunach. I byliśmy pierwszym sprzedawcą koni na biegunach na Allegro. To tego nie wiedziałem. 2002 rok, chyba super sprzedawca i to jeszcze o takim wdzięcznym loginie Mareczek 1989. Ale był to taki krok pierwszy, gdzie poznałem internet, nauczyłem się kodować podstawy rzeczy, bo zrobiliśmy własny sklep i bardzo fajne eksperymenty. I to był taki akcent, po czym studiowałem automatykę, więc jakby trochę odmienny kierunek. Myślałem, że będę inżynierem gdzieś w fabryce, ale jednak ta świadomość internetu została ze mną i kiedy skończyłem studia, poszedłem we własny biznes, gdzie jednak zająłem się internetem, trafiłem do Medicover, gdzie miałem fantastyczny punkt startowy w karierze zawodowej w korporacji. No i do dzisiaj zostałem w tym internecie bez zmian. Z różnych perspektyw znam branżę, ale od wielu lat w e-commerce. Teraz obecnie w MediaMarkt, fantastycznej firmie z wieloma latami tradycji, największy handlowiec elektroniką w Europie.
obecny na ponad 11 rynkach i w Polsce jesteśmy również ekstremalnie dużym graczem na tym rynku. Koncentruję się oczywiście na zarządzaniu biznesem w internecie MediaMarktu i zarządzam fantastycznym zespołem w tym obszarze. No ale ta droga była bardzo długa i na pewno chętnie tutaj opowiem o jakichś momentach z różnych projektów. Właśnie jakby nasz podcast mówi o dwóch rzeczach. To jest moja ambicja taka, żeby były zagadnienia merytoryczne i tam sobie później przejdziemy do tego, ale młodych ludzi, to już wiem, interesuje właśnie ta droga. No już powiedziałeś, że jakby z tatą zaczęliście działać w biznesie, ale jakbyś miał się tak zastanowić nad takimi kluczowymi momentami zwrotnymi. Poprzedni goście mówili o przeprowadzkach. Wiesz, to są czasami takie proste rzeczy, które otwierają ludziom głowę. Hej, tu nie trzeba rocket science. Ten zrobił to, ten zrobił tamto i nagle poszło do przodu. Mówię po chłopsku. Spróbujmy nad tym się tematem chwilę zatrzymać. No, myślę, że było dużo takich punktów i szans, które mi się udało złapać. Pierwszy w ogóle jest też bardzo ciekawy, bo wydaje mi się, że jeżeli będzie nas może słuchała ówczesna moja szefowa Sylwia Pyśkiewicz, to może się zaśmieje. Natomiast też to było z jakieś 10 lat temu, chyba zanim my się poznaliśmy. Byłem w Medicover i zaczynałem swoją ścieżkę, czyli trafiłem tam przez prostą rekrutację, gdzie no jakby z własnego biznesu, który niestety, ale się nie udał, szukałem pracy w korporacji i jako junior zacząłem się zajmować kampaniami w Google Adsie i generalnie robiłem wszystko, czy starałem się robić wszystko, bo projektowałem ulotki w Photoshopie, kodowałem serwis, bardzo, bardzo próbowałem wszystkiego, natomiast poszedłem jednego dnia na konferencję, która mi się nie spodobała w jakiś tam sposób i byłem dosyć krytyczny w informacji zwrotnej. Powiedziałem organizatorowi, że było za dużo reklamy i tak dalej i o dziwo, fantastyczna reakcja organizatora była taka, że organizator nagrał wideo, gdzie powiedział: Marek, sorry, dzięki za twój feedback i w prezencie wysyła mi książkę. No i to się okazało książka między innymi Tomka Karwatki o tym, jak budować e-commerce. No i tam... Ciekawe. Tak, nasza fantastyczna książka, która 10 tam kilkanaście lat temu to nie było wiedza super szeroka, a wiadomo, że Tomek Karwatka, rozwijając wtedy Divantę, ekstremalnie praktyk tej branży, mieliśmy, przeczytałem tą książkę w kilka dni i w tamtym momencie właśnie pojawiła się Sylwia Pyśkiewicz w Medicover, przepraszam, i rozpoczęła inwestycje w e-commerce. I ponieważ miałem tak dużo świeżej informacji, którymi zacząłem po prostu karmić wszystkich naokoło, no to udało mi się, mimo że zdecydowanie nie miałem takiego odpowiedniego doświadczenia na to, powierzyła mi realizację tego projektu, żeby wdrożyć e-commerce w Medicover. I to była moja pierwsza przygoda, którą też udało mi się w sumie zrealizować wtedy z Divante i z Tomkiem Karwatką i z super zespołem w Medicover. Natomiast to było moje pierwsze wdrożenie e-commerce'u i to była taka historia, która wydarzyła się przypadkiem, więc w sumie... Nie ma przypadków, Marek. Tak, to prawda, to prawda. To jest tak, że szanse się generuje robiąc dużo. Ja starałem się robić ekstremalnie dużo i to wydaje mi się, że przyświecało mi przez wiele, wiele lat, bo to był taki pierwszy moment zwrotny, kiedy w pewien sposób wypracowałem sobie, nawet nie wiedząc o tym, specjalizację, bo później w Medicover wdrożyłem pierwszy e-commerce i to wdrożenie e-commerce'u rozumiem jako wdrożenie technologii, zbudowanie zespołu, przygotowanie biznesu i sprzedaży, całych procesów do tego dążących. I później robiłem bardzo podobne rzeczy z Tomkiem Grygenciem w biznesie Avino, gdzie sprzedawaliśmy wino przez internet, w GoSporcie, w Obi, w Rajobi z Piotrem, którego znamy. Zresztą, Pozdrawiamy Piotra. Tak, pozdrawiamy Piotra i to dzięki tobie, bo to ty mnie tutaj zapoznałeś z projektem Rajobi. I to była pewna taka specjalizacja, muszę powiedzieć, tego, że wdrażałem te procesy i je uruchamiałem. MediaMarkt jest takim pierwszym wyzwaniem, gdzie wskoczyłem na pędzący pociąg
czyli objąłem zarządzanie bardzo dużym zespołem, do którego też miałem, myślę, że bardzo ciekawy moment w OBI. I tam miałem taką fantastyczną okazję, gdzie przyszedłem do OBI trochę z brakiem świadomości tego, co się wydarzy, bo objąłem zespół marketingu internetowego na tamten czas, jeśli dobrze pamiętam, 3-osobowy zespół. No ale tak by w OBI nie było jeszcze świadomości tego, że za chwilę niemiecka centrala będzie chciała wdrażać e-commerce w Polsce. No i to było tak, że tam w ciągu chyba 1,5 roku mój zespół urósł z 3 ludzi do 100 kilkunastu osób, biorąc pod uwagę jeszcze jakby magazyny i call center. I w tej podróży w OBI pomogła mi Agata Rybarska, fantastyczna mentorka, która bardzo, bardzo intensywnie wsparła mnie jakby z takiej rozwojowej części leadershipu, zarządzania relacjami, zespołem, rozwijania jakby zespołu. I to byłby taki drugi moment chyba jakby, który bym powiedział jako kluczowy, który zmienił mi trochę ścieżkę kariery, bo pozwolił przygotować się na bycie, no mam nadzieję, jakby bardziej liderem niż szefem, który ma jakieś podejścia do może mikromanagementu. Mam nadzieję, że mój zespół by powiedział, że jestem fajnym szefem, nie wiem. Znaczy, może wiem, bo czasami pytam, ale Zespole komentujemy, skomentujcie pod odcinkiem. Tak, chętnie poczytam. Zapraszamy. Tak, więc myślę, że to były takie 2 świetne momenty, które sobie wspominam z perspektywy kariery, które zmieniły bardzo mocno kierunek i one się jakby przytrafiły przez to, że robiłem zawsze bardzo dużo rzeczy. I coś, o czym trochę chwilę rozmawialiśmy już kiedyś, no ale jakby ta część moja wspólna z już wspomnianym Piotrkiem Czyżewskim, no wierzę jakby w to, że mamy filozofię work-life integration, czyli jakby nie staram się w żaden sposób szukać oddzielenia się od pracy po 17 albo od 9, oddzielić się od życia prywatnego. Jest to dla mnie jakby jakaś szansą jakby tego, że wieczorem idąc na spacer wpadnę na jakiś pomysł, który sobie zapiszę i jutro rano zrealizuję. Czy zadzwonię do kogoś natychmiast i spróbuję jakiś pomysł rozwiązać. Jest to dzisiaj pewnie ekstremalne wyzwanie i jest trochę tak, że sporo osób szuka odcięcia. Ja go nie mam w sobie, raczej właśnie szukam integracji. Nie wiem, która ścieżka jest najlepsza, to pewnie czas pokaże. Albo zaraz może ty nam opowiesz, bo ty ze swojej perspektywy już gdzieś dotarłeś do tego, jaka ścieżka jest lepsza. Natomiast na pewno jest tak, że jeżeli pracujemy z takimi osobami, które też wierzą w podobną filozofię, to na pewno ta współpraca klika znacznie lepiej. Ja mówię, trochę też w biznesie rekrutacyjnym byłem, więc trochę mi się perspektywa po tych kilku latach zmieniła. Na pewno jesteśmy skonstruowani w różny sposób, każdy z nas. Rozmawialiśmy trochę przed odcinkiem o timingu. Mi się dużo zmieniło przez lata w głowie. Ja też mam podobne podejście do pracy. Ja nigdy, nawet się źle czułem często. Wiesz, ludzie siedzieli przy komputerach od tej 9 do 17, ja nie mogłem wytrzymać. Ja mam jedno takie pytanie, bo ty rzeczywiście na tyle, no już parę lat cię znam, ty jesteś taki Bob budowniczy. Jak ty się czujesz, no bo budowałeś te e-commerce, wdrażałeś, no i mówisz, że teraz wszedłeś i no tam jest jakiś status quo, olbrzymia organizacja, coś się już dzieje. Jak ty się odnajdujesz w takiej roli właśnie, no bo nie trochę już budowniczego? No myślę, że MediaMarkt szczęśliwie jest na tyle dużą organizacją, że wskoczenie na ten pociąg jest też z bardzo mocną asekuracją z perspektywy firmy. Na szczęście, bo miałem fantastycznego szefa, który no niestety niedawno odszedł, natomiast jakby pomógł mi odnaleźć się w organizacji bardzo szybko. No a poza tym zespół, który objąłem, był też, czy jest jakby wciąż fantastycznym wsparciem w tym wszystkim. Natomiast jako konkretny praktyka, no, mieliśmy taką sytuację, w której
osoba, od której ja przyjmowałem te obowiązki, była, czy jest wciąż w organizacji, natomiast jest to szef e-commerce'u MediaMarkt z Holandii. No i miesiąc przejścia mieliśmy, w którym jakby ja byłem bardziej w roli takiego shadowingu, to on prowadził biznes operacyjnie, on podejmował decyzje, ja słuchałem, uczyłem się, poznawałem ludzi, poznawałem organizację. I to dało fantastyczny punkt startowy. Wiem, że nie zawsze jest tak komfortowo, tak? No bo bo nie zawsze można mieć ten miesiąc takiego shadowingu, żeby poobserwować trochę z boku. Natomiast zadziałało to fantastycznie, tak? Dla mnie w tej perspektywie. Czy rzeczywiście to jest rzadkość, żebyś miał tak czas na to, bo zazwyczaj niestety rzeczywiście jest taka, masz komputer, spotykamy się za tydzień i opowiesz, jak to zrobić, żeby było więcej, tak? Ale Zazwyczaj może tak to wygląda. To prawda, to prawda. Natomiast jakby też jest, bo tu nie będę cytował, bo już to jakby nie mam jakichś najmocniejszych punktów, natomiast jest fantastyczna książka, która tam jest pierwsze 90 dni albo jakiś taki podobny tytuł, które rozkłada trochę nawet na tygodnie jakby strategię to, co najlepiej podejmować w różnych scenariuszach, tak? Bo czasami zaczynamy i budujemy, czasami przyjmujemy zespoły, czasami przychodzimy jako specjalista czy ekspert samodzielny i jest to fantastyczna pozycja i muszę powiedzieć, że pierwszy raz ją przeczytałem idąc do GoSportu i za każdym razem, kiedy zmieniałem pracę, to czytałem tą książkę ponownie po to, żeby sobie odświeżyć trochę, zaplanować pierwsze 90 dni i trochę w pewien sposób rozłożyć na ten czas pewne też decyzje, tak? Czyli jakby, żeby nie podejmować ich pochopnie. No bo mamy różne sytuacje, nie każdego jesteśmy w stanie poznać w jednakowy sposób, no i trzeba sobie tak by nałożyć jakieś ramy cierpliwości. Jest tak, że zresztą mamy w MediaMarkcie teraz od lipca kilka nowych osób, takich, które na bardzo wysokich stanowiskach, no i jakby wiadomo, że oczekiwanie wobec nich jest, żeby w drugim tygodniu już wkładali value do biznesu. Wiadomo. Natomiast jakby im ktoś jest moim zdaniem jakby bardziej cierpliwy też, obserwuje i nie stara się na siłę trochę tak by wchodzić w organizację, to jakby to wejście jest lepsze. Tak? Natomiast to zależy też od sytuacji, w jaką wchodzi, no bo zakładam, że jeżeli byśmy wchodzili do firmy, która jest i potrzebuje jakiejś ekstremalnej restrukturyzacji, no to tak by byłoby to na pewno inny scenariusz i inny sposób adaptacji w takiej firmie, ale no tak, ja miałem bardzo komfortową sytuację, za którą jestem wdzięczny firmie, ale też mogę powiedzieć, że zadziałała fantastycznie. Tak, to jest rzadka. Ja bym tak powiedział bardzo ogólnie, że czym bardziej poukładana organizacja, ten plan wdrożenia kluczowych osób przebiega bardziej płynnie, bym powiedział. Ja, no z racji na to, czym się zajmowałem, przeprowadziłem sporo rozmów z ludźmi na wysokich stanowiskach. I ja zawsze tak, taką średnią wyciągnąć, to mówię, że to jest, żeby się wdrożyć, 4-6 miesięcy, czyli poznać organizację. Takie liczby gdzieś tam się pojawiało, 3-6 miesięcy, 4-5, po to, żeby faktycznie móc powiedzieć, że ktoś dobrze rozumie ten obszar. Mówię o członkach zarządu, tak, czy gdzieś tam tym levelu takim senior. Chciałbym zgłębić z tobą takie zagadnienia właśnie, jak wygląda rynek elektroniki, bo chciałbym, zacząłem już taki cykl, pierwszy odcinek było Beauty z Maxem Kubusem. Też sobie trochę opowiadaliśmy. Pogadajmy o rynku elektroniki. No myślę, że rynek elektroniki jest jednym z takich najbardziej dynamicznych, dlatego że jest ekstremalnie mocno rozwinięty. Jest tak, że tak, no pewnie dzisiaj udział handlu spożywczego w totalu tak by przez internet to jest pewnie parę procent, no jakby tutaj to już jest 30-40% udziału internetu. I myślę, że z tego powodu jest to szczególnie ciekawa część rynku, gdzie można się wiele nauczyć, bo działa to po prostu od wielu lat.
Jest to również w konsekwencji chyba tak by trochę rynek ekstremalnie konkurencyjny, jeżeli chodzi o cenę i szybkość. I jakby to jest takie słowo, my to jeszcze lubimy jakby używać tego słowa w formie velocity, tak? Czyli jakby jak szybko jesteśmy w stanie jakby nie tylko jakby pracować jakby i poszczególne rzeczy realizować, ale jak szybko jakby to ma przełożenie na konsumenta jakby i jak szybko oni, czyli ten końcowy użytkownik jest w stanie do nas już kolejny raz wrócić jakby z nową potrzebą. Więc konkurencyjność jest takim dosyć ciekawym parametrem, bo ona przekłada się na tą dynamikę, tak? Czyli u nas powiedziałbym, że o ile pamiętam bardzo dobrze z OBI, kiedy mieliśmy tą proces planowania promocji 6 miesięcy do przodu, dlatego, że trzeba było wydrukować gazetkę i jakby zaplanować te wszystkie rzeczy. Wyglądało to wtedy jakby na bardzo poukładany proces, a jakby my dzisiaj planujemy, no nie, że z dnia na dzień, z godziny na godzinę, ale tak by jest to temu bliskie, tak? Czyli jakby mamy oczywiście jakiś fundament, z którym trzeba pracować i to tak filozoficznie też się ze mną zgadza, bo taki mój ulubiony cytat to jest plans are nothing, planning is everything. I to ma w zasadzie, czy w swoim fundamencie właśnie to, że na każdą sytuację musimy mieć plan, ale nie trzeba się go trzymać, trzeba go dostosowywać, bo plan wyryty w skale tak by jest dosyć jest również obciążeniem, więc to jest jakaś specyfika. Dynamika, konkurencyjność jest jakąś specyfiką. Ten rynek jest jeszcze ciekawszy z takiej wewnętrznej perspektywy MediaMarktu, dlatego że w Polsce mamy sytuację, gdzie Media Expert jako lider rynku i RTV EuroAGD tak by są liderami. My jesteśmy trzecim graczem w branży i koncentracja na cenach, na niskości ceny jest ekstremalnie różna, jeżeli spojrzymy na zachód Europy, bo jakby my mamy tą możliwość oglądać, jak biznes wygląda w Niemczech, w Holandii czy w Hiszpanii. I tam jakby staramy się więcej mówić o sustainability, o wartościach, jakby o tym, żeby nie kupować ponad potrzebę, żeby raczej na przykład oddawać stare produkty, czyli korzystać z tradingu. No jest jakby inna oś komunikacyjna. Cena nie jest jakby tym pierwszym punktem, więc jest to pewna charakterystyka. Natomiast i ten rynek z jakiejś perspektywy nie rozwija się ekstremalnie szybko, bo jest to powiedzmy 8% rok do roku, natomiast to wynika z tego, że baza jest ogromna, no i jakby wiadomo, że z tak ogromnej bazy, która jest wielomiliardowa, jakby nie da się rosnąć w tempie 100% w nieskończoność. No ile telefonów czy telewizorów możesz kupić? Ja przez 14 miesięcy byłem w takiej marce Agito. Już jej nie ma. Emak ją przejął i jakby położył biznes w Polsce, ale widziałem pliki marżowe. To jest naprawdę, to jest wyzwanie, tak? To jest rynek naprawdę bardzo trudny. Więc mieliśmy już też takie podejście do tematu. Był odcinek z Jackiem Kle, który reprezentuje jednego z bardzo dużych globalnych producentów. Nie wiem, czy tam mignęło ci, ale też trochę o tym porozmawialiśmy, jak to Jacek powiedział, że trzeba się szybko orientować, bo pociąg szybko odjeżdża. Czy ty, Marek, jesteś w stanie rzucić mniej więcej, ile ten rynek jest wart elektroniki w Polsce? Pi razy drzwi, tak żeby ludzie mieli ogląd. Pewnie powinienem wiedzieć. W online powiedziałbym, że około 30 miliardów złotych, więc jest to naprawdę potężna część rynku. Oczywiście tu jest jakby tą specyfiką jakby jest też to, że w tym zakresie kategorii Allegro jakby niekoniecznie jakby jest liderem i to jest też ciekawe, no bo ogólnie jeśli patrzymy na e-commerce, no to gdzieś tam mniej więcej 40-50% udziału przypada platformom, w tym Allegro właśnie. Tutaj jest trochę inaczej. Marek, dobra, no to teraz weźmy taki scenariusz, że mamy młodą osobę, która powiedzmy już coś zaczęła sobie działać w kierunku digitalu. Jest jakaś możliwość wejścia do MediaMarktu. Ja w ogóle muszę pochwalić wasze social media.
bo widzę, że naprawdę fajnie też promujecie ludzi. Fajnie pokazujecie na LinkedInie, szczególnie to widzę, więc gratulacje dla teamu. Nie wiem, czy agencja, ale ktoś tym kieruje jakby w firmie i dba o to, żeby Mamy tak to fantastyczny było. zespół w firmie, więc jakby to wewnętrzna zasługa. Fajnie widać, fajnie to widać. Jako odbiorca widzę, to mi się rzuca w oczy, tak, że fajnie pokazujecie, że ktoś dołączył, jest 2 słowa. To jest fajny przykład do naśladowania, bo to też fajnie pewnie relacjom i ludziom dobrze robi, że jest jakaś celebracja tego, że ktoś dołączy do zespołu, to jest bardzo fajne. No właśnie, i teraz pogadajmy chwilę, Marek, o tym, żeby wiadomo, z grubsza nakreślić takie ścieżki, jest jakaś młoda osoba, czego ona może się spodziewać, wchodząc do takiej dużej struktury jak MediaMarkt, jest Polska, są inne rynki. Jak to w ogóle w realu wygląda? No przede wszystkim myślę, że coś, co sam określam jako ekstremalnie ważne i pierwszy raz sam w praktyce widziałem to w OBI, natomiast w Niemczech, nie w Polsce, proces onboardingu, tak? Czyli jakby nowa osoba, która przychodzi, ma zaplanowany pierwszy tydzień, 2, 3, gdzie jakby spotyka się z osobami, które wiedzą jakby jak briefować tak by trochę nowe osoby. Z drugiej strony jest wyznaczona osoba, tak zwany buddy, który jest wsparciem jakby nie zawodowym, tak, czyli to nie jest współpracownik, tylko jest to ktoś z całkowicie innego zespołu, kto jest po prostu raczej towarzyski i orientuje się w organizacji, no bo czasami, nie wiem, chociaż nie lubię drukować dokumentów, tak, ale czasami trzeba je wydrukować i takie proste rzeczy czasami są wyzwaniem. Więc przede wszystkim onboarding jest u nas świetnie zorganizowany. Uważam, że jest to jakby fundamentalna potrzeba, żeby firma jak najszybciej jakby potrafiła wdrożyć nową osobę, żeby ta osoba jakby poza wyzwaniami takimi kompetencyjnymi nie miała żadnych wyzwań w poruszaniu się w organizacji. I to trochę w handlu jest to też istotne, jakby taki współczynnik time to market jest ekstremalnie ważny, bo nie możesz trzymać towaru w magazynie, jeżeli on nie jest na półce czy w internecie. Tak samo jakby z pracownikiem, no jakby im dłużej ta osoba będzie się miotała po organizacji, jakby tym większa strata. Więc myślę, że onboarding jest kluczowy. Marek, podzielę się historią z własnego, bo mi się też wydawało, jak wychodziłem z pierwszej organizacji, że to jest standard. Onboarding. Moja pierwsza firma miała bardzo wysokie standardy. Ja też miałem kogoś, kto się mną zaopiekował. Nie nazywaliśmy tego buddy, ale to jest super, że masz kogoś, do kogo możesz się zwrócić. Ja pamiętam, przyszedłem pierwszy dzień do pracy, nie powiem w której organizacji. Dzwonię do szefa, nikt nic nie wie, że ja się pojawiłem, miałem budować nowy dział. Ja mówię, że zapomniał, że dzisiaj zaczyna. Rozumiesz? Dlatego nie mówię, no jakby potraktowałem to z uśmiechem i oczywiście następnego dnia zaczęliśmy i wszystko było ok. Natomiast słuchajcie, onboarding w organizacji to naprawdę nie jest standard. Ja się na własnej skórze przekonałem, już abstrahując od biznesu rekrutacyjnego, gdzie wielu kandydatów dzwoniło z płaczem po procesie już, że nikt się nimi nie zajął, albo ktoś zapomniał. Także onboarding i buddy super. Tak, no my doszliśmy aż do tego punktu, że mamy system, który ma taką checklistę na 3 miesiące pierwsze w ogóle, więc jakby Super. nie da się zapomnieć o rzeczach, które wiemy, że są potrzebne. Więc jakby jest to bardzo, bardzo dobry start, myślę, że w organizację i to jest jakby jakiś pierwszy punkt. Taki, który dla młodej osoby startującej, czy może niekoniecznie jakby, no bo tu mówimy oczywiście o osobach w moim przypadku jakby już przez ostatnie kilkanaście miesięcy w MediaMarkcie startowały osoby, które rozpoczynają karierę, ale jakby też takie z ogromnym doświadczeniem w branży. I myślę, że kolejne kroki, jakby jeżeli ktoś zaczyna, no to wtedy tak by oczywiście mamy sporo jakby, bo zespół e-commerce to prawie 40 osób. Kawał zespołu. Tak, jest to bardzo, bardzo szeroka też odpowiedzialność za ten biznes, no bo ten biznes jest w bardzo dużej skali i mamy taką część jakby, jesteśmy podzieleni tak na mniej więcej jakby takie 3 części budowania kontentu, zarządzania sprzedażą online'ową i operacji.
No i oczywiście tym wszystkim, to wszystko jakby zapętlamy analityką. I w tych obszarach tak by zazwyczaj ktoś zaczyna, tak? No więc jakby ta rekrutacja jest na określone stanowisko, natomiast staramy się i jakby to myślę, że u nas jakby wchodzi w jakimiś tam cyklami komunikacyjnymi, tak? Czyli regularne spotkania, jakby, w których osoby mogą słyszeć o tym, jakie projekty się dzieją w firmie, ta komunikacja, tak, bo to jakby to, co wspomniałeś, jakby tak, czyli żartem oczywiście, bez feedbacku, że zaczynasz pracę, a twój szef zapomnia, tak by to jest jakby relacja pracownik-szef to jest jedno, jakby, ale pracownik, organizacja, tak by to ta relacja jest ekstremalnie To ważna. prawda. Nie może być tak, że ktoś na korytarzu w ogóle nie miał szansy nawet dowiedzieć się, kim jesteś, bo komunikacja w firmie jest bardzo ważna, no więc jakby przywitanie takiej osoby przed wszystkim i zrobienie z tego jakiejś fajnej okazji do przedstawienia się jest świetna. Mieliśmy taką praktykę, to nie w MediaMarkcie, ale w OBI niemieckim było raz w miesiącu było spotkanie All Hands In, gdzie CEO opowiadał krótko o jakichś update'ach biznesowych i na każdym tym spotkaniu był slot dla nowych osób, które miały minutę na to, żeby powiedzieć krótko o sobie. No jakby Super. jest to ekstremalnie time consuming, tak? Bo jakby przeznaczasz godzinę, tam mieliśmy w e-commerce OBI w Niemczech było jakieś 500 osób, bo to był potężny biznes razem z IT. No to jest to inwestycja czasowa, żeby wszyscy o tym słuchali, natomiast ekstremalnie dobre wejście w organizację dla zespołów, więc to mogę polecić jako świetną praktykę. U nas jakby, ja jakby liczę na to i myślę, że staram się dawać szansę jakby tym, żeby jak najwięcej mówić o projektach, które realizujemy. Czasami są to projekty stricte związane z jakimiś usprawnieniami w naszym biznesie, no albo wdrażaniem nowych inicjatyw. I dla mnie najważniejsze jest to, żeby ktoś miał szansę podnieść rękę i powiedzieć: hej, czy mógłbym się dowiedzieć czegoś więcej? Jakby to jest. A jak już przechodzi dowiedzieć czegoś więcej i powie, że chciałby się zaangażować, to musi mieć tą szansę, bo jakby taka szansa daje, myślę, że jakby najlepszy rozwój. Więc myślę, że świadomość tego, co się dzieje, nawet nie w twoim obszarze, tak? Czyli załóżmy, że rozpoczynasz pracę w MediaMarkcie w zespole Marii i jakby na przykład zaczynasz zarządzać widocznością na stronie mediamarkt.pl, ale jakby słyszysz z wielu punktów i perspektyw, że robimy, nie wiem, wdrażamy dostawę Uberem, wdrażamy dostawę Next Day, jakby są to jakieś bardzo duże projekty operacyjne, które wymagają wielu ludzi zaangażowanych w to. I masz szansę podnieść rękę i się zaangażować w coś nowego, to jest dla mnie jakby bazowe działanie po to, żeby dawać ludziom szansę się rozwijać. W praktyce, bo jakby ja jestem ekstremalnym fanem praktyki i działania i myślę, że szans jest do tego wiele. I zresztą jakby w sumie wspomniałem już z imienia Marię, Maria, która zajmuje się u nas zarządzaniem serwisem i apką. Wydaje mi się, że jeśli dobrze pamiętam, po roku w firmie, gdzie zaczynała jako młodsza specjalistka, to po roku jest już młodszą menadżerką i ma zespół, bo jakby Super. jej energia jakby w ogóle wnoszona do zespołu i zaradczość i sprawczość jakby wyróżniało się tak na tym tle, dlatego że wielokrotnie jakby podnosiła rękę i angażowała się w rzeczy, które niekoniecznie były jej obowiązkiem, więc jakby szans myślę, że jest dużo. A druga taka część, którą wydaje mi się, że też mamy kilka takich przykładów, gdzie na przykład osoba, Marek zresztą, również w moim imieniu, rok temu, kiedy ja przychodziłem do organizacji, to właśnie zmieniał zespół z takiej części operacyjnej, przechodził do części sprzedażowej, a dzisiaj po 12 miesiącach, ponieważ oczywiście mamy jakąś tam rotację, no to to Marek stwierdził, że jednak wracam do operacji, bo tam czułem się lepiej. I otwartość na tego typu zmiany jest też moim zdaniem jakby jakimś tam elementem, który może pozwolić się rozwijać w takich obszarach, które rzeczywiście Cię interesują.
ten wątek się pojawiał w poprzednich odcinkach, bo ja rozmawiałem, Monika Kryj, nakręciliśmy odcinek o galupie, o żywiołach. I pamiętam, z Moniką na kawie rozmawialiśmy, jak ona mówiła, że młodsi szczególnie, z jej doświadczenia, boją się podejmować takie decyzje, że wejdę tu i to już jest koniec do końca świata, jeden dzień dłużej. Fajnie, że dajecie taką możliwość, bo szczególnie, że w życiu bym nie pomyślał, że tak, będę prowadził podcast po 20 parę latach, że ja przypadek, no nie przypadek, ale że nie planowałem pójść do e-commerce. Tak, wyszło jakby to jest fajne. Ja powiem też znów ze swojego doświadczenia, że akurat ja, jak to jeden z moich kolegów powiedział, że Adam, że nie masz wstydu, tak? I faktycznie ja nigdy nie bałem się zapytać o to, czy mogę coś zrobić, ale większość ludzi jednak takich nie jest. Ja się wpraszałem na takie spotkania. W większej organizacji chodziłem do retailu, chodziłem na spotkania e-commerce'owe, grzecznie słuchałem, notowałem sobie i w ten sposób zacząłem się uczyć. Więc super, że w MediaMarkcie wy to udrażniacie, bo większość firm tego nie robi. Ja lubię, bo dosyć trudnym zdaniem jest, i to bardzo często pojawia się w feedbackach, tak, kiedy jakby czego młode osoby oczekują. Młode osoby oczekują ścieżki kariery. Mhm. Natomiast wydaje mi się, że ścieżka kariery tak naprawdę to jest, jakby jeżeli mam takie, czy ktoś zgłasza takie oczekiwanie, to niestety jakby jestem graczem ping-pongowym w takim przypadku, 70% tej ścieżki zależy od ciebie. I to jest duże wyzwanie, żeby będąc młodym, mając, nie wiem, 2 lata doświadczenia w biznesie, zdawać sobie sprawę z tego, gdzie chciałbym być za jakiś czas. I jakby wydaje mi się, że w internecie jest wiele memów dotyczących tego pytania rekrutacyjnego, gdzie widzisz siebie za 5 lat, bo jest to pytanie trudne. Natomiast dla mnie 70% tego rozwoju, mniej więcej, nawet może 80% jakby zależy od nas samych. Ja mam taką metodykę trochę kontrowersyjną, natomiast zadaję pytanie jakby, no dobrze, jeżeli chcesz się rozwijać, to jakby, czy jeżeli mnie przejedzie autobus kiedyś, to czy chcesz zająć moje stanowisko? No i odpowiedź Odpukać. tak, odpukać w niemalowane chyba. No i jakby to nie jest zawsze odpowiedź taka, że tak chcę. Jakby, bo jeżeli dojdziemy do takiego pytania, to ono skłania do refleksji. Nie każdy tego typu rzeczy chce. Ktoś chce się bardziej skupić na swoim obszarze, ale są osoby, które mówią tak. No i mi daje to ekstremalnie wartościową informację, no bo tak by wiem, że taka osoba musi jeszcze, jeżeli dzisiaj na przykład zajmuje się, nie wiem, operacjami, no to musi jeszcze zobaczyć, jak się pozyskuje trafik, jak się go konwertuje, no bo tak by ta część później zadbania o to, żeby produkt dotarł do konsumenta jest ekstremalnie ważna, natomiast jest częścią tego, czego musimy rozumieć, będąc czy zarządzając e-commerce, tak? No więc jakby natomiast nie jest to takie proste, jak zawsze brzmiło. Kojarzy mi się, że ta ścieżka kariery, jakby ona jest ekstremalnie dobrze zdefiniowana, natomiast w firmach konsultingowych, tak, gdzie wchodzisz, jakby i masz tam ścieżkę mityczną Piętra, tak, masz do piętra. senior partnera i każdy o tym jakby gdzieś tam w to mierzy, czy może nie każdy, ale część osób i część na pewno się z sukcesem udaje. Natomiast w organizacji jak MediaMarkt nie ma takiej ścieżki kariery, gdzie ty przychodzisz i jeżeli jutro byś zaczynał u nas jako, na przykład mamy generalnie rekrutację, tak, na specjalista do spraw sprzedaży internetowej, to jeżeli zaczniesz pracę od sierpnia, to nie jest tak, że ja mam dla ciebie ścieżkę kariery, że za 9 miesięcy, jeśli tak by zrealizujesz to i to zostaniesz starszym specjalistą. No bo my nie mamy jakby tak wielu osób na takiej samej roli, żeby mieć tą ścieżkę wydeptaną dla każdego. To jest trochę tak, że ja podchodzę do tego że w taki sposób, że ta osoba, która przychodzi, ma najważniejszy wpływ na to, jak kreuje tą swoją ścieżkę, a ja jestem bardzo chętny, żeby w tej ścieżce towarzyszyć, pomóc w realizacji i wspierać. Tak, więc myślę, czy mam nadzieję taką, że każda osoba w zespole powiedziałaby, że te ścieżki u nas są na pewno możliwe, niekoniecznie zdefiniowane. Ja powiem,
Tak mówię, no 45 lat kończę w tym roku, więc kawał czasu już, no ponad 25 lat jestem na rynku. I ja tak sobie myślę o tym, jak to wszystko wyszło, to że bardziej myślałem przez pryzmat nie tego, jak moje stanowisko się będzie nazywać, tylko co z tym stanowiskiem będzie się wiązać. W sensie, jakie aktywności, czy ja jestem w nich dobry, czy ja się dobrze w nich czuję. Tak, ja w życiu nie myślałem, że nie miałem w planach prowadzenia agencji rekrutacyjnej, tak, albo bycia przedsiębiorcą, ale lubię rozmawiać z ludźmi, dawało mi to, tak, i z kandydatami, z klientami. Poznałem mnóstwo ciekawych osób, to mnie napędzało, ale nigdy bym 10 lat wcześniej nie powiedział, że tak, to jest mój plan. Więc ja bardziej myślę tutaj, Marek, bo fajnie, że w ogóle coś z tym robicie, że w ogóle są rozmowy, bo większość firm ten temat w ogóle rozwoju leży. W sensie nie ma w ogóle go na orbicie. Także ja też się zgadzam z tym, że ciężko jest, szczególnie u młodej osoby. Rzadko się zdarza, że ktoś zaczyna i już wie, co on będzie za 10 lat robił. Nie, on sobie dotknie różnych tematów i w którymś momencie powie, o, nie wiem, social media mi się podobają. Chciałbym zgłębić ten temat. Czy ty musisz do końca życia się zajmować social mediami? No nie, nie musisz. Może za 5 lat będziesz chciał dotknąć, nie wiem, performance'u, tak? Albo nie wiem, logistyka cię zaciekawi. No, jakbyś może tak z grubsza powiedział, jak masz ten 40-osobowy zespół, żeby trochę może w głowach ludzi narysować taką, nie wiem, strukturę, może złe słowo, ale takie kierunki, nie wiem, social media. Jak ten zespół taki duży e-commerce wygląda? Znów tyle, ile możesz powiedzieć, że Ja myślę, ale mam jeszcze jeden komentarz tak do tego, o czym mówisz, bo u mnie on też jest ekstremalnie nieprzewidywalny, gdybym się cofnął, bo jakby zacząłem pracować zawodowo dokładnie jeden dzień po maturze i zaczynałem w papierni na produkcji. Jakby no, na pewno wtedy jakby nie miałem pojęcia o tym, że kiedyś będę, wspominałeś. tak, że kiedyś będę pracował w e-commerce i w ogóle jakby tak pod Poznaniem, a dzisiaj jakby w Warszawie zarządzając fantastycznym sklepem internetowym. Więc jakby to z tej perspektywy nieprzewidywalne ścieżki losu. Natomiast jeżeli chodzi o część taką, to jest trochę to, co wspomniałem, są dla mnie cztery, przepraszam, jakby keywordy, jakby jest content, jest sprzedaż i operacje i one są jakby z całej perspektywy owinięte analityką. Ja lubię w ten sposób strukturyzować zespół, dlatego że ta struktura odpowiada trochę ścieżce konsumenta. I jakby to jest trochę tak, że gdybyś dzisiaj kończył studia i zadałbyś mi pytanie, dobra, tak by to gdzie mam szukać jakiegoś rozwoju, to bym tak by właśnie spróbował ci powiedzieć, tak by wczuj się w konsumenta, gdzie ty się czujesz w ogóle najbardziej podjarany jako konsument. Mhm, Bo mhm. czasami jest tak, że dużo fanu może ci dać rozpakowywanie paczki, albo nie wiem, w ogóle twój dom wygląda perfekcyjnie, jakby jest posprzątany zawsze, a całość jakby mieszkania jest zorganizowana tak dobrze, jak tam książki u mnie jakby widzisz, jakby wypełniają półki, no to jakby to może to jest jakiś clue, żeby być na tej części operacyjnej, bo jakby lubisz organizować rzeczy, a jeżeli lubisz rozmawiać z ludźmi, no to jakby to content jest tą formą tworzenia rozmowy. I powiedziałbym, że to jeżeli bym zaczynał dzisiaj, oczywiście nie miałbym tych przemyśleń, które mam dzisiaj, dlatego może fajnie, że mogę się nimi podzielić, to spróbowałbym zastanowić się, gdzie ja sam jako konsument mam fan, która część procesu sprzedaży, no bo oczywiście tu u nas jakby tak to się sprowadza do sprzedaży, jest dla mnie najciekawsza, gdzie widzę najwięcej wyzwań i mam najwięcej pomysłów, jak zrobiłbym coś lepiej i tam bym się kierował w pierwszym kroku i szukał rozwoju. No, widać, że macie to poukładane, zresztą tak się spodziewałem, tak, niemiecka firma, duża organizacja, taką tezę gdzieś tam w głowie sobie postawiłem, że pewnie macie te rzeczy poukładane i fajnie jest zaczynać w takiej firmie, ja byłem we francuskiej firmie, gdzie naprawdę nie byłem pozostawiony sam sobie. Nauczyłem się tam mnóstwo rzeczy, bo struktura i w ogóle best practices tej firmy wymagało od menadżerów, część bardziej chciała, część mniej, ale była taka przestrzeń do tego, że ja oczywiście zgłaszałem potrzeby, mówiłem chcę to, chcę tamto, ale był zawsze ktoś, kto mnie wysłuchał i powiedział: to Adam jest możliwe, albo tu może spróbuj tak, więc
No fajnie to rzeczywiście wygląda, Marek, z tej perspektywy, jak to opowiadasz, bo szczególnie jak młoda osoba przychodzi, jest trochę jak kogut we mgle, jak to się kiedyś za naszych czasów mówiło, no to też menadżer czy team leader zespołu, to też jest jego rola, żeby trochę nakierować tą osobę, ale oczywiście po stronie osoby jest powiedzieć: hej, pogadajmy, nie? To prawda. Pogadajmy. Tak, myślę, że i to jest dosyć wyzywające. Jak powiedziałbym, że też no z mojej roli, jakby dyrektora, gdzie jakby mam kilka zespołów, to też ekstremalnie ważne jest poczucie, który menedżer jest na takim etapie rozwoju, że już potrafi To zadbać prawda. o rozwój, a gdzie jeszcze potrzeba jakby tego wsparcia i ja muszę się tam bardziej angażować, to też jest bardzo ważne moim zdaniem, bo to nie jest tak, że każdy jest na takim etapie, że jest w stanie porozmawiać z tobą o tym, doradzić coś z perspektywy tego rozwoju. Ja pamiętam, to było jedno z bardziej nieoczywistych pytań, że pytam, gdzieś się tym podzieliłem, ale właśnie mówiłem kandydatom i kandydatkom, zapytajcie o staż menadżera, z którym będziecie pracować. Tak jak powiedziałeś, no, trzeba pewną drogę przejść, żeby dostać taką odpowiedzialność. Tu byłeś, tam byłeś, wiesz, jak wygląda świat w innych miejscach. Pewne rzeczy można wdrożyć. Ja też się zgodzę z tobą, że nawet jak ktoś jest bardzo zaawansowany w swojej dziedzinie i wchodzi do organizacji, to właśnie jakby no nie uczysz go w sensie, nie wiem, jak masz tą analitykę robić czy coś, ale musisz go wdrożyć w tą kulturę. Tak, Mm. tak to u nas wygląda. I to też jest ten czas i fajnie, że ten wątek się pojawił, bo on tak rzadko pojawia się po prostu w rozmowach, ale ja uważam, że jest to bardzo, bardzo ważne, żeby czy zapytać i dowiedzieć się, nawet pogadać z kimś z organizacji, zanim do niej wejdziesz, żeby ci ktoś opowiedział, jak to w środku wygląda. Myślę, że ja wiem, że o to pytasz, jakby i jestem na to przygotowany o rekomendacje książkowe. Ja bo z tej perspektywy to z dwóch stron, zarówno jako jeżeli jestem kandydatem, ale szczególnie, może nawet bardziej rekomenduję taką książkę, jeżeli jestem menadżerem i zatrudniam. Książka nazywa się Working Backwards i ona opowiada o wewnętrznych doświadczeniach Amazona. I tam jest to odpowiedziane tak dobrze, że można to kopiować. Jakby my w Niemczech, bo swego czasu pracowałem w OBI w Niemczech i jakby tam zatrudnialiśmy tam chyba, nie wiem, z 40 osób w Niemczech, na Węgrzech, w Czechach i jakby mieliśmy jakby w ogóle jakby do procesu Amazona, kopia procesu rekrutacyjnego, który miał 3 fundamentalne założenia. Takie, że kandydat spotyka się ze swoim przełożonym, oczywiście przyszłym, z kimś, kto jest na podobnym stanowisku, ale jakby z takim współpracownikiem, raczej kolegą niż przełożonym, i spotyka się jeszcze z kimś z managementu po to, żeby mieć jakąś perspektywę kultury firmy. I dla mnie, jakby ja próbuję to replikować jakby teraz na rekrutacje, które prowadzimy do dzisiaj, bo uważam, że jest to taki najlepszy w ogóle proces rekrutacyjny, jaki można mieć. On w Amazonie jest jeszcze bardziej rozbudowany, bo tam jest aż 9 spotkań w trakcie rekrutacji. Natomiast sprowadzając to do tych 3 punktów, mamy świadomość kompetencji, mamy świadomość tego, kim ta osoba jest i jak się dogaduje z współpracownikami i mamy jakieś poczucie z perspektywy właśnie kultury, tego, czy ta osoba tu pasuje i jest to ekstremalnie ważne. Tak. Uważam, że często ważniejsze niż takie twarde doświadczenia, bo skille się pozyskuje, ale jakby kultury jest bardzo ciężko moim zdaniem nauczyć, bo jest to po prostu bardzo długotrwałe. Chcemy dotrzeć też z naszym kontentem do osób, które chcą się przebranżowić. Chcę im pomóc. Jakbyś, Marek, takie, nie wiem, 2-3 kroki na bazie swojego już olbrzymiego doświadczenia, co byś rekomendował? Nawet wyobraźmy sobie taką osobę, nie wiem, podobnie w naszym wieku i ona chce zrobić switch, tak? Z jakiegoś powodu, nie wiem, likwidują stanowisko, branża się zmienia, no i chce do e-commerce'u. Jakbyś tutaj takie 2-3 kroki zarekomendował? No, myślę, że pierwszy to jest to, o czym wspomniałem, no jakby mój tata nauczył mnie przedsiębiorczości i powiedziałem, że to był pierwszy krok. Rekomendowałbym otworzyć własny biznes, bo dzisiaj wchodząc na przykład w uruchomienie sklepu na Shopify'u czy innych polskich rozwiązaniach takich SaaS-owych, można zacząć sprzedawać w internecie
inwestując dosłownie 100 zł, może 200 i wkładając w to, no w moim przypadku jakby mi najszybciej udało się odpalić biznes online'owy w 5 godzin, jakby budując sklep. Natomiast to był jeden produkt, więc jakby było to proste. Czy mówimy o biurkach? To Tak, były te mówimy o biurka? biurkach, dokładnie, tak, to było to. Pamiętam. Dokładnie to było Pamiętam. to. Biznes z biurkami, jeden produkt. 5 godzin zajęło mi uruchomienie sklepu na Shopify'u, który był jakby kilkujęzykowy i przystosowany do sprzedaży w Europie. No jakby to jest i powiedziałbym, że dzisiaj jeszcze uwzględniając jakby możliwości AI, która jest w ogóle partnerem tak jakby w tego typu projekcie, no to dla mnie praktyka jest najlepszą nauką. Tak, tak by spróbowałbym przede wszystkim to jest jakiś tam punkt. Druga rzecz, no to myślę, że dosyć fajne społeczności się zaczynają zawiązywać. Jest tak, że ja jestem w fajnej społeczności od wielu lat, która się nazywa Digital Experts Club. I tam jakby staramy się koncentrować już doświadczonych ekspertów z e-commerce. Natomiast niedawno, wydaje mi się, uruchomiono też e-commerce branch, jeśli dobrze pamiętam, taką organizację, gdzie właśnie jakby osoby na początkowym stadium kariery tak by spotykają się raz w tygodniu, tam w jakichś regularnych odcinkach czasu i rozmawiają sobie przez godzinę w tygodniu o swoich doświadczeniach. I to jest clue dla mnie, bo wymiana doświadczeń tak by jest ekstremalnie ważna. No i 3, no to myślę, że jest ogromna ilość kontentu, który warto przeczytać. Tak, working backwards byłoby jednym z takich fundamentalnych rzeczy, żeby poznać Amazona. Natomiast jakby też Amazon ma swoją specyfikę. Jest tak, że tam robotyzacja jakby dosyć mocno postępuje. Powiedziałbym, że szukałbym raczej zaangażowania w mniejszych firmach, bo to w mniejszej firmie można być człowiekiem od wszystkiego. W korporacji raczej tak by szukamy już jakichś doświadczeń, jakiejś ekspertyzy. Nie da się być człowiekiem od wszystkiego w korporacji, więc raczej szukałbym tego typu doświadczeń. No i jakby może mówiłeś o 3, dodam 4, tak by dosyć staram się jakby udzielać w jakiś tam sposób tego, żeby się dzielić jakby swoim doświadczeniem. Jest taki fajny serwis, nazywa się ADP List, gdzie dosyć często w ogóle ludzie jakby dokładnie tego typu pytania mi zadają i szukają jakby tam mentoringu, takiego wsparcia, że dobra, zaczynam pracę, a gdzie poszukać, jakiej poszukać. To na przykład taki mentoring online jest dzisiaj jakby dostępny albo za bardzo, w moim przypadku jakby charytatywnie, natomiast jakby jest też odpłatnie, gdzie na pewno warto porozmawiać, jakby poszukać kilku porad. To byłyby może takie 4 punkty, gdzie bym zaczął szukać. Tak, mentor, powiem Ci, że jakbym miał się też 20 lat cofnąć, to chyba to byłoby coś, czego nie zrobiłem, abym mając już tą wiedzę, co mam teraz i doświadczenie, poszukał kogoś faktycznie, bo pewnie szybciej bym zrobił wiele rzeczy, no ale mówię, Polak mądry po szkodzie. Ostatnie, czy może, przepraszam, że ci przerywam, jakby tutaj flow, ale jakby dlatego ja jako punkt taki bardzo kluczowy w mojej karierze określiłem jakby ten mentoring z Agatą Rybarską. Agata jest fantastyczną osobą, jakby wspiera lidersko i jakby to jest osoba, która nie jest w twoich butach, nie ma wyzwań operacyjnych, patrzy na ciebie z boku i podpowiada ci narzędzia. I oczywiście to jest twoja wola, czy z nich skorzystasz, czy nie, natomiast jakby jest to fantastyczne. Oczywiście jakby no Agata na pewno jest już jakby na pewnym poziomie, to nie pewnie ten mentoring jakby dla osoby zaczynającej, natomiast jest to ekstremalnie skuteczne, żeby szukać wsparcia u osób i na pewno są osoby, które są do tego bardzo chętne, żeby wspierać. Myślę, że też mam pewien pomysł, jak pomóc w tym temacie. Nie wszystko naraz, ale Oczywiście ty też. Nie, bardziej ja się dobrze czuję w roli takiej organizowania. Gdzieś tam bardziej myślę o tym, ale tak, to jest fajne, jeżeli masz kogoś, z kim możesz pogadać, zapytać go, kogoś, kto zjadł zębę. Tego cieszę się, Marek, że ten czas znalazłeś. Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie z tego modułu. Jak masz młodą osobę, która gdzieś tam już coś potrafi, w jakimś obszarze, który Cię interesuje, to na co zwracasz uwagę, jak rekrutujesz taką osobę? Ja wiem, że teraz masz menedżerów od tego, ale jakbyś był w takiej sytuacji, to czego byś szukał u takich młodszych osób?
No, myślę, że ja jestem tak by wciąż wsparciem tak by dla menedżerów i oferuję się tak by właśnie na tej części rozmowy bardziej o tym, czy mamy dopasowanie kulturowe. Więc ja szukam i pytam w tej chwili jakby o tym, jak ktoś spędza wolny czas, w ogóle co go jara w życiu, jakie rzeczy go interesują, czy jak ogólnie patrzy na życie, bo wydaje mi się, że dzisiaj nabywanie, oczywiście nabywanie doświadczenia kosztuje czas, tak? Natomiast nabywanie kompetencji, no to jakby to jest szybkie i ekstremalnie jakby w ogóle dostępne z każdej perspektywy, więc jakby myślę, że takie wewnętrzna energia i zrozumienie, skąd człowiek czerpie motywację, jest najważniejsze. No jakby jest dla mnie jakąś tam flagą, jakby jeżeli ktoś jakby, no oczywiście jest to ważne, tak? Pracujemy dla pieniędzy również, musimy zarabiać z uwagi na niewidzialną rękę rynku. Natomiast, natomiast ja szukam bardziej jakby takiego tego, że źródło motywacji jest w ogóle wewnętrzne i człowiek chce robić rzeczy, które go fascynują i stąd bierze energię, to jakby to tego szukam dzisiaj w młodych ludziach. I dzisiaj rozmowa kwalifikacyjna ze mną jest bardziej taką luźną pogadanką o hobby i różnych sytuacjach niż jakieś konkretne odpytywanie o doświadczenie czy kompetencje. Ja bym powiedział, że tak bardzo niedoceniany element, że firmy nie znajdują na to czasu, bo branża jest szybka. Ludzie często zmieniają pracę. Nie wiem, jak to u was wygląda, ale wiem, jak to na rynku wygląda. 2 lata to już jest kosmos. Mówię o poziomie mid i senior. 2-3 lata powiedzmy. 2 słowa o AI-u. Mnóstwo jest tego kontentu, więc nie róbmy z tego godzinnego punktu. Ale krótko powiedz, jak wy tego używacie, jakie są twoje obserwacje na temat AI-a, w jakim kierunku widzisz to podąża? No i ja subiektywnie jakby oceniam jakby oczywiście AI jakby jako mityczną jakby tą stażystę jakby tak, który zazwyczaj jakby to żart jakby tak, że jakby pewna skończona ilość stażystów jakby jest w stanie bardzo dużo rzeczy zrobić, jeżeli zamiast czegoś automatyzować, tak by to można było to robić kiedyś oczywiście w ten sposób. Więc ja traktuję jakby AI jako ekstremalnie skutecznych asystentów w wielu zadaniach. Myślę, że dzisiaj u nas, ponieważ jakby naszą ekstremalną wartością to jako MediaMarktu jest to, że jesteśmy częścią ogromnej grupy, no to eksperymentów w zakresie AI i projektów jest ogromna ilość. Jest około 100 kilkanaście tak by w ogóle inicjatyw tak by się dzieje w całej organizacji i jest to, czy zaczyna się od prostego chatbota, bo mamy własnego wewnętrznego chatbota, który jest zintegrowany wewnętrznie z materiałami firmowymi, no i tak by jest tak, że moja rola jako analityka tak by trochę, jeżeli chodzi o szukanie danych, się jakby w pewien sposób upraszcza, bo jakby ja pytam o dane, a ten bot wyszukuje jakby to we wszystkich materiałach, które mamy na online zmagazynowane i podaje mi odpowiedź. Z drugiej strony przygotowujemy narzędzia, które no, wspierają klienta w podejmowaniu decyzji, czy pomagają, podpowiadają i jest tego bardzo, bardzo dużo. No myślę, że nie jest tak, że chcę albo mogę opowiedzieć tak o projektach, nad którymi pracujemy, natomiast no myślę, że jako asystenci jakby jest to w handlu ekstremalnie ważna rzecz, nie tylko dla klienta, ale też dla pracownika, bo jakby u nas, gdzie oferta jest na poziomie dziesiątek tysięcy produktów, i jej różnej specyfiki, tak, no to bo na pewno gdybyśmy weszli sobie do półki mikrofonów chociażby, jakie używamy tutaj do rozmowy, no to tak by moglibyśmy na pewno sporo czasu spędzić na tym, jak zbierać głos. Trudny wybór. Trudny wybór. I to jest trudny wybór z dwóch stron, bo jakby ty jako konsument wybierasz, ale ja jako sprzedawca muszę być do tego w pewien sposób przygotowany, tak, więc jakby na przykład jeżeli dzwonisz do call center, czy pytasz pracownika w sklepie, on musi mieć gdzieś to wsparcie, żeby ci doradzić z różnych perspektyw, tak? Albo jeżeli w ogóle przychodzisz i hej, szukam mikrofonu, no to żeby przedstawić ci, jakie wyzwania cię czekają,
na przykład, żebyś miał jakąś refleksję podczas podejmowania decyzji. I myślę, że w wielu obszarach jakby podejmujemy tutaj wiele inicjatyw. No myślę, że na pewno dzisiaj zawodowo jest to niezbędna część dnia pracy, gdzie tworzymy, generujemy content oczywiście. No myślę, że bardzo dużo w tym obszarze się dzieje, no ale cieszę się, że nie będziemy o tym cały dzień rozmawiać, bo myślę, że dużo contentu też się Nie. tworzy o AI, więc na pewno nie ma co go dublować. Ja muszę powiedzieć, że jak budowałem tutaj swoje studio do nagrań, też się wspomagałem głównie czatem. Powiedzmy w 80% dobrze mi doradził. W sensie ja już wiedziałem, czego chcę i też z nim gadałem. Czy jak softbox dobrać, czy jak ten mikrofon, żeby w ogóle zrozumieć, jakie są typy mikrofonu. To było mega pomocne, ale też kilka razy dał ciała. W sensie taki produkt mi zaproponował, że musiałem jednak wykonać zwroty, więc no to jest jeszcze taki obszar pewnie, który będzie się rozwijał. Dobra, i teraz przechodzimy do tej integracji, Marek. Bo ja mówię, mamy zgodę na to, żeby w ten obszar wejść i bardzo mi zależało. Ja też wierzę w taką integrację życia zawodowego i prywatnego i tak dokładnie mój dzień wygląda, że rano coś robię, w ciągu dnia pójdę na rower, później znów wracam. Czasami inspiracja przychodzi po zjedzeniu ostatniego posiłku i siadam, nie wiem, o 20, 21 siedzę i dla mnie jest okej. Ja pamiętam, Marek, taki moment, kiedy no mamy się na fejsie i miałeś taki moment, słuchaj, który mnie mega zaciekawił. Ja też mam zajawkę związaną ze starożytnymi erami, egipską czy sumeryjską. Lubię materiały oglądać. Pamiętam, jak cytowałeś starożytną literaturę. Pogadajmy chwilę o tym, bo Tu akurat nie mam jakby punktu przełomowego chyba, bo po prostu zawsze lubiłem czytać książki i to chyba było jakimś punktem, no i jakby punktem zapalnym, bo myślę, że pierwszą książką, która mnie zapaliła, jest totalna klasyka, czyli Medytacje Marka Aureliusza. I to była jedna perspektywa. Drugą zapalną literaturą był Nicolas Taleb, który jakby też łączy moim zdaniem jakby dosyć mocno ekonomię, biznes z właśnie jakimiś fundamentalnymi prawdami. Więc myślę, że jakby trafiałem na takie książki, które naprawdę zmieniały jakby moje punkty i perspektywę i pogłębiały jakby to, że po jakimś czasie zdałem sobie sprawę, że w tych książkach szukam jakichś fundamentalnych praw i lubię je mieć przemyślane jakby, i zmieniać myślenie o nich. A do tego kontentu, o którym wspominasz, który ja też bardzo dobrze wspominam, no to wszystko w ogóle jest w internecie, bo internet oczywiście nie zapomina. Natomiast dobrze ci to szło, muszę powiedzieć. Dobrze ci to no, szło. dziękuję. Natomiast jakby coś to na ten moment nie planuję tutaj konkurowania na rynku podcastowym o uwagę konsumenta. Natomiast był takim przełomowym momentem, gdzie tamten content zacząłem tworzyć. To było w ogóle pewien sposób zapoznanie się z tematem śmierci, nie? Który jest ekstremalnie trudny, dosyć często jest tematem tabu, o którym nie chcemy rozmawiać, natomiast wiele tej starej filozofii traktuje temat śmierci dosyć pragmatycznie, wraca tak do tego, że kiedyś śmierć świętowaliśmy i jakby to, że ktoś bliski umarł, oznaczało 3-dniową imprezę. No a dzisiaj jakby jest to oczywiście jakiś smutek, jest to żałoba, którą różnie przychodzimy. Natomiast to był taki punkt w ogóle zwrotny, gdzie zacząłem się interesować bardzo, bardzo jakby tym, kim jesteśmy, skąd pochodzimy i gdzie zmierzamy. Więc to myślę, że było taki zapalnik, gdzie stwierdziłem, że odkryłem to, co nie jest nigdzie chowane, natomiast odkryłem coś, do czego mnie nigdy szkoła ani edukacja nie popchnęła, niestety, bo nie byłem fanem czytania lektur w szkole, natomiast gdyby ktoś mi kiedyś dał Marka Aureliusza w szkole, to ja bym tam do dzisiaj był wdzięczny za to, bo dużo fajnych, prostych rzeczy i one, można by je nazywać jakby jakimiś, nie wiem, truizmami jakby, czy czymś, bo nie są to też jakieś rzeczy takie
bardzo, bardzo jakby trudne. Każdy z nas mógłby to wszystko sam wymyślić, no ale po co po co sobie odmawiać jakby czegoś, co już zostało wymyślone. Więc to był chyba ten punkt, w którym do tego się doszedłem, a też jakby wspomniany Nicolas Taleb ma taką fantastyczną w ogóle jakby powiedzonko, czy on to nazywał efektem Lindy, czy Lindy i on tam mówił w kontekście właśnie książek, nie? Jakby on mówił o tym, że jeżeli coś istnieje, tak im dłużej coś istnieje, tym większe jest prawdopodobieństwo, że to będzie jeszcze dalej istnieć. No i tu właśnie tak przywoływał jakby jakieś literaturę, tak by, która przetrwała tak by bardzo długą część czasu, że tak by warto czytać książki, które przetrwały bardzo dużo czasu, no bo tak by można mieć jakąś tam pewność tego, że ten content jest sprawdzony, tak? No dzisiaj inną taką... Przetrwał próbę czasu, tak? Tak, przetrwał próbę czasu. Inną taką fantastyczną książkę, którą bardzo, bardzo polecam jest Czym jest życie Erwina Schrödingera. I na przykład ta książka, pamiętam, że było to moje życzenie prezentu rodzinowego, natomiast jakby ona kosztowała chyba za 400 zł, dlatego że jakby nie dodrukowują jej, nie? Jakby, więc jakby to jest tak, że no, czasami nie są to najpopularniejsze książki, niestety, więc mogą jakby w pewien sposób odpychać. Natomiast ta wspomniana jest też z Afriko, z internetu, natomiast ja jestem fanem zdecydowanie czytania papierowych książek. Natomiast jest to, tam tak by Schrödinger mówi tak by trochę o tym, skąd życie, czy wysuwa hipotezy, tak, czym życie, skąd ono pochodzi, tak by, i do czego dąży, tak by, więc jakby takie fundamentalne prawdy bardzo mnie jakoś urzekły. Myślę, że to, co we mnie się zmieniło, jakby jako fundamentalna rzecz, jest jakby zrozumienie tego, jak ja się powinienem jakby w życiu, czy może powinienem, to jest dobre słowo, tak by, które używam pewnie mówiąc dosyć szybko, natomiast jakby słowo, którego należy unikać. Nie ma rzeczy, które powinniśmy, bo jakby powinność mamy tylko wobec siebie. Zresztą jakby tą jedną, bo to my i to życie jest jakby nasze, nie jesteśmy do niczego zobowiązani i oczekiwania, które są jakby naokoło, jakby one są jakby stworzone jakby, a nie generalnie oczekiwane. I w sumie jakby ten obraz tutaj jakby też, który jest za mną, trochę tego dotyka, bo jakby tam jest kaplica sekstyńska jakby i ten w mojej jakby własnej tutaj nie interpretacji, bo to nie ja malowałem, natomiast jakby własnej wyobrażeniu tego, że tam narodziny jakby człowieka, tak, no ja mam to połączenie, że jakby tym ja i ja sam jestem swoim Bogiem, tak, może tak, to w odniesieniu do tej kaplicy sekstyńskiej, może to zbyt mocny jakby cytat, natomiast tego, że to my jesteśmy dla siebie najważniejsi, my musimy się ze sobą czuć fantastycznie, uwielbiać spędzać czas z samym sobą, bo to z nas większość energii wypływa i z tej literatury te proste rzeczy, jak chcesz zmienić świat, tak by to zacznie od siebie, tak? No jakby są to bardzo proste cytaty, które się pojawiają często, natomiast jeżeli się nad nimi zastanowisz, to są ekstremalnie również prawdziwe, jakby dokładnie tak. Jeżeli chcesz zmienić świat, no to jakby musisz zacząć od siebie, bo to Silicon Valley i fake it until you make it, tak by w biznesie może ma zastosowanie, ale w życiu tak sobie. Więc myślę, że we mnie zbudowało to ogromne przekonanie tego, że najwięcej mojej satysfakcji z życia zależy ode mnie. I trochę jakby skupienie się jakby na tym, co jest w moim, jakby, i pozwoliło mi w ogóle oddzielić jakby rzeczy, na które ja mam wpływ, i to jest jakby to, co ja sobie myślę, jak ja się czuję, a nie jakby na rzeczy, na które nie mam wpływu, tak? No jakby to czy mam fajnych współpracowników w pracy, czy projekt dobrze idzie, to są rzeczy, na które mam pewien pośredni wpływ, natomiast jakby to nie jest coś, nad czym mogę panować w 100%. No, w 100% mogę panować nad sobą, nawykami,
I to zresztą nawyki, jakby i to bardzo pragmatyczną rzeczą, o której ty dzisiaj też chwilę rozmawialiśmy przed nagraniem, biohacking jakby w ogóle i zdrowie. To był jeden z punktów, których dla mnie wynikł właśnie z filozofii, dlatego że orientując się jakby jak ja się czuję, zacząłem chodzić spać o 21, wstawać o 6 jakby i trakować jak śpię, dlatego że poczułem, że to jest jakby najważniejszy lewar, którym mogę wpływać na samego siebie. Po tym szedł sport, jakieś jakby rzeczy, które zdrowe odżywianie się, tak, jakby, które w ogóle są pętlą, tak jakby wynikają jedne z drugich. Ja miałem, tym moim punktem zapalnym był sen, tak jakby, bo zacząłem rozumieć, jak mocno na mnie wpływa. Więc powiedziałbym, że do wielu nieoczekiwanych takich rzeczy doszedłem dzięki tym książkom. Tak. No są te fundamenty, bo jesteśmy na podobnym etapie, rozmawialiśmy też, Marek, dlatego ta rozmowa nam się klei. Ja jakby też mam takie, wiesz, przemyślenia na temat tego, że bardzo późno nauczyłem się mówić nie. O, W sensie częściej, bo też się zgadzam z tobą, że jak ja chcę pomóc innym, wiadomo, że chcę, mam jakieś bliskie grono osób, czy to rodzina, czy przyjaciele, ale jeżeli ja nie będę miał tego poziomu energii i na to się mnóstwo rzeczy składa, tak? Czy jak jem, czy się ruszam, czy się wysypiam. Ja też takie, to bardzo późno do mnie przyszło. Tego typu rzeczy, a to jest właśnie, wiesz, no, temat postu to jest temat starożytny, tak? Więc oczywiście tu też wchodzimy w tematy diety, ale jakby kierunkowo, tak? Że też zaadresujemy na pewno te obszary, bo mówię, praca idzie dobrze, kiedy twoja głowa działa dobrze, tak? A na to ma bardzo dużo rzeczy wpływ. I teraz pamiętam post, który rzuciłeś na LinkedInie, byłeś o takim wyjeździe, gdzie jednym z punktów było 10 dni milczenia. Opowiedz trochę w ogóle o co tu chodzi, co to za story jest, jak to przebiegało i też co ci ten wyjazd dał. Fantastyczne doświadczenie, które od 2 lat chyba tak polecam każdemu jakby w ogóle. Wydaje mi się, że to razem z tą filozofią, z poprzednim pytaniem, jakby jedną z efektów, jakie ja dla siebie znalazłem jako dobre, to medytacja, którą praktykuję w jakiś tam sposób. No jakby medytacja to jest dużo słowo, tak, no ale jakby bycie w ciszy ze sobą bardzo mi pomogły. No i jakby szukałem jakiegoś głębszego doświadczenia związanego z tą medytacją i trafiłem również na książkę, bo tak by to nie było tak, że trafiłem sobie na event, gdzie chciałem pojechać, tylko jest książka, która podsumowuje nauki takiego, nie wiem jakby powiedzieć dobrze, takiego fajnego gościa, który się nazywał Goenka. I on był Hindusem, jeśli dobrze pamiętam, i on jakby poprowadził kilka jakby takich niezwiązanych w ogóle religijnie, tak, bo to nie jest związane jakkolwiek z buddyzmem czy hinduizmem, z żadną religią. Natomiast jakby taką fundamentalną jakieś zasadę jakby wprowadził tego, jak on uważa, że życie może być spełnione i satysfakcjonujące. I wprowadził jakby to, że w wielu naszych problemach codziennych, nawet zdrowotnych czy psychologicznych, różnych jakby, bardzo pomocne jest właśnie bycie samemu ze sobą, żeby mieć dla siebie czas. I on właśnie w Indiach jakby rozpoczął jakby to i dzisiaj jakby jest to już, niestety kilka lat temu zmarł Goenka, natomiast jakby wprowadził, czy rozwinął ekstremalnie mocno, bo to na całym świecie tak jest dostępne, takie ośrodki i całość kursu jest nazwana Vipassaną. I to na całym świecie w ogóle jakby działa to bardzo podobnie. My w Polsce mamy w ogóle fantastyczną jakby okazję, bo jest jeden najlepszy w ogóle ośrodek w Europie, jeżeli chodzi o Vipassanę, dlatego że został zbudowany w miejscowości Dziadowice, pamiętam, pod Łodzią niedaleko, w lesie, i on jest zbudowany jakby trochę tak by według jakiejś tam logiki tego, jak całość tego podejścia wygląda. I tam jest tak, że przede wszystkim jeżeli tam jedziesz, tak by to twoje pierwsze wejście ma jakieś tam pewne konsekwencje, tak? Czyli na przykład jakby
ja już tam byłem i skończyłem ten 10-dniowy kurs i w tej chwili mogę na przykład pojechać tylko na 3 dni. Na przykład. Okej. Natomiast pierwsze wejście jest zawsze 10-dniowe i ono jest w ogóle darmowe. Jakby to jest ekstremalnie ciekawe. Ciekawe, no ciekawe. Jedziesz na 10 dni do ośrodka, gdzie oczywiście z nikim nie rozmawiasz, więc nikogo nie poznajesz, natomiast jakby żywienie, cały ośrodek, jakby utrzymanie ciebie jakby w tym miejscu jest, wynika jakby z wpłat osób, które skończyły kurs. Więc to jest tak, że ty, jeżeli nie byłeś tam jeszcze, Adam, nie możesz wesprzeć finansowo tej organizacji. Natomiast ja, ponieważ już byłem na tym 10-dniowym kursie, jakby to wychodząc stamtąd jakby zostawiłem swoje wsparcie finansowe i próbuję je przekazywać jakby dalej, dlatego że organizacja jakby dopiero jeżeli skorzystasz, to wtedy tak by możesz wesprzeć organizację. Natomiast ona skoncentruje się na tym, że jedziesz tam na 10 dni, i przechodzisz taką ekstremalnie wyzywającą, no nie walkę, jakby tylko przygodę z samym sobą. To jak dzień wygląda, Marek, tak żeby naszym widzom pokazać? Wstajesz o 5 rano, budzi cię gong, który jakby na zewnątrz ktoś chodzi, jakby jest to jedyna osoba, z którą można rozmawiać, czyli tak zwany prowadzący kurs. O 5 rano wstajesz, tak by jest pierwsza medytacja, która trwa około 1,5 godziny. Około 6 jest śniadanie, gdzie jakby też jest cisza, są wegańskie jedzenie. Jakby Czyli nie ma mięsa. Nie ma mięsa. Jakby, więc jakby dieta jest bardzo też no, ciekawa jakby dla mnie, gdzie ja raczej jakby jestem bardzo mięsożerny. Nie ma żadnych rozmów, tak? Natomiast jakby medytacja jakby trwa 1,5 godziny, później jest śniadanie, chwila przerwy, którą spędzasz albo w swoim pomieszczeniu, gdzie masz dedykowane jakby tylko swój pokój jednoosobowy, albo można spacerować naokoło ośrodka, gdzie jest tam fajny park. Natomiast jakby też bez sportu, bez jakiejś aktywności nie masz ani książki, ani notatnika, ani telefonu, jakby zero kontaktu ze światem. Nic. Okay. Więc jakby nie możesz notować, nie możesz czytać. Jakby to, co masz robić, to oddychać albo myśleć jakby o tym, jakie myśli przechodzą przez twój organizm. Po śniadaniu, po tej chwili przerwy znowu jest medytacja i jakby wtedy ona jest wspólna i jakby tam w sali jakby jakieś mniej więcej 100 osób się spotyka, jakby oczywiście nie rozmawiając ze sobą, medytujemy. Jest osoba jakby, która prowadzi całość, czyli jakby jest taki, miał to specyficzną jakby nazwę, nie pamiętam jej, coś w stylu nie nauczyciel, bo to byłoby zbyt takie edukacyjne, bardziej przewodnik, który mówi jakby jak podejść do medytacji, jak ją rozpocząć, tam są gongi i tego typu rzeczy. Kolejny posiłek jest około 11, to jest obiad i koniec jedzenia na dzień. Jak Brian Johnson, słuchaj, jak Brian Johnson, tak. Kojarzysz gościa z YouTube'a? Nie, ale że co, że je do 12 tylko? Wrzucę w ogóle, słuchajcie, widzowie drodzy, to jest taki, akurat biohacking mi pomógł w życiu, w moim zdrowiu, więc dlatego śledzę jednego gościa. Jest takim ekstremalnym gościem, to on prowadzi taki ruch Don't Die, Brian Johnson. Dosyć głośno jest o nim, bo bardzo polaryzuje społeczeństwo na całym świecie. Mówi o ekstremalnym wydłużaniu życia, więc są też takie tematy, które mnie ciekawią. No dobra, Marek, czy jesteś ze sobą tak naprawdę na tym wyjeździe? Tak. Ze swoimi myślami. Ciężki temat. Ciężki temat i on trwa 10 dni, więc jest to wyzwanie również operacyjne, no bo jakby musisz to zawodowo zaplanować w ogóle, to jest 1,5 tygodnia. Jest to bardzo fajnie zaplanowane, bo zaczynasz w środę, więc i kończysz tydzień później w niedzielę, więc jakby są 2 weekendy w trakcie, natomiast ekstremalnie mocna inwestycja czasowa. Jesteś w ciszy, co jest ekstremalnie trudne. Medytujesz, wydaje mi się jakby, że tam około 10 godzin dziennie jakby jesteś w pozycji medytacyjnej, więc jakby bardzo dużo. To jest tak, że 3 dnia jedyne o czym myślisz, to uciekam stąd jakby i jakby to jest ten kluczowy w ogóle moment, w którym no u mnie jakby to w ogóle przyszło 4 dnia, jakby gdzie walczyłem ze sobą, jakby jest tam też dosyć ciekawe, jakby jest tak, że są ułożone maty medytacyjne jakby w tym dużym wspólnym pomieszczeniu. I jak dostajesz matę, to jakby siadasz w określonym miejscu. Jakby tego 3, 4 dnia widzę, że ludzie znikają naokoło.
I jakby tam z tej setki to tam kilkanaście osób jakby zrezygnowało, bo masz do tego prawo, tak? Czyli w każdej chwili możesz powiedzieć nie, wychodzę, więc jakby to jest trudne, ale ten trzeci, czwarty dzień dla mnie był w ogóle przełomowy, jakby tak, gdzie poczułem się już lepiej siedząc tyle godzin w jednej pozycji, bo jakby oczywiście dążysz do tego, żeby spędzić godzinę bez jakiegokolwiek ruchu, bez spoglądania na zewnątrz, jakby tylko patrzysz na siebie jakby i próbujesz czuć, jak energia przez siebie płynie, oddychać jakby i skupiać się na oddechu, więc jest to ekstremalnie mocne wyzwanie. Natomiast kiedy je przejdziesz, to powiedziałbym, że satysfakcja z samego siebie i duma jest z niewielu rzeczy tak by w życiu tak by byłem tak mocno dumny z siebie tak by, niż po tych 10 dniach. No i jakby mój cel, jakby teraz jakby jakieś tam wyzwanie organizacyjne na życie jest takie, że chciałbym przynajmniej jakby raz na 2 lata wracać i odbywać takie 10-dniowe kursy, bo uważam, że daje to fantastyczną perspektywę na to, co jest w życiu ważne. Ja w biegu tak, no bo dzisiaj, nie wiem, jakby przez parę godzin jakby miałem wiele spotkań, wiele tematów, projektów, jakby w ogóle jestem w nich całym sobą, a tam przez 10 dni, nie wiem, jakby przypomniałem sobie wiele zabaw, które z braćmi, jak byłem mały, jakby robiliśmy sobie, no więc jakby takie rzeczy, refleksja nad życiem, nad wyzwaniami jest fantastyczna. No mi to pomogło przede wszystkim jakby tak w znalezieniu spokoju. Natomiast jest wiele historii jakby takich, gdzie ludzie mówią, że to pomaga również z chorobami, z jakimiś uzależnieniami, więc polecam. Temat tak by ogólnie w całości to jest Vipassana, tak to się nazywa? Podlinkujemy, jeżeli możemy komuś podsunąć. Jak najbardziej. No i też bardzo, bardzo polecam, bo kosztem jest nasz czas oczywiście, czyli najwyższa cena, jaką możemy zapłacić, natomiast będąc w biznesie, tak by ROI z tego jest ekstremalnie wysoki, więc bardzo, bardzo polecam. Myślę, że ważne jest. Ja osobiście też medytację uprawiam. Ja maksymalnie chyba w życiu siedziałem około 2 godzin i to już było długo. Więc jak ty mówisz o 10, no to wyobrażam sobie to. Ja po 2 godzinach czułem się już bardzo dobrze. Ja też mam takie obserwacje, że takie ważne przemyślenia i pomysły przychodzą, kiedy właśnie jestem w spokoju sam ze sobą, czy na spacerze, czy właśnie podczas krótkiej medytacji, która zazwyczaj tak codziennie trwa 10-15 minut. Też polecam. Bardzo ciężko było się tego nauczyć. Zajęło trochę czasu, bo pamiętam swój pierwszy raz, gdzie, no to nie wiem, to było z 14 lat temu, pewnie 15, czyli już kawał czasu, ale próbowałem, pamiętam, to Vishen Lakiani. On ma taką, to jest założyciel mindvalley.com. Ja pamiętam, jak mi potworną trudność sprawiało, żeby zakończyć ten galop myśli w głowie. Ten pierwszy raz. Pamiętam to, jakby to wczoraj było. No, ale oczywiście nie można się zrażać. Tam tych technik jest mnóstwo. Ja akurat na tą trafiłem na YouTubie, pamiętam. I teraz po prostu siadam, zamykam oczy, oddycham i to dla mnie jest wystarczające. Natomiast fajny temat, do tego podlinkujemy. Ja też chcę tego typu informacje, żeby docierały do osób. Być może komuś to pomoże. Słuchaj, mamy już godzina 27, więc domykamy. Marek, gdzie można właśnie cię podejrzeć, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, co publikujesz, gdzie cię zaobserwować? Myślę, że dzisiaj jakby to tak jak mówiłem, nie konkuruje jakby w tym publicystycznym jakby części, natomiast na pewno mam to w planach i mocnych ambicjach. Myślę, że najlepiej jakby jeżeli ktoś chciałby się kontaktować, to jakby albo LinkedIn, albo Instagram, jakby po imieniu i nazwisku zapraszam jakby w ogóle do wymiany myśli, pomysłów, czy w ogóle jeżeli zakładam jakby, że rozpoczynacie przebranżowienie się z Adamem, który jakby będzie wspierał w tym, i po jakimś czasie będzie potrzeba zbić pomysły, jakby albo właśnie będziecie szukać mentora, no to jakby to bardzo chętnie wspieram jakby osoby, bo ja sam tego wsparcia miałem w życiu zawodowym dużo i chcę tak by też się dzielić tym, czym mogę. Także LinkedIn, Instagram, zapraszam. Też podlinkujemy twoje konto, Marek, jeżeli ktoś chciałby zadać pytanie, będziesz miał chwilę, to pewnie. To jest fajne, to też jest cel, żeby właśnie mądre głowy dzieliły się swoją wiedzą. Przychodzi taki moment w życiu, to a propos chyba inwestowania czasu w
tematy, które dają taką satysfakcję. Podcast u mnie to jest właśnie taka rzecz, że pomimo tego, że mnóstwo energii mnie to kosztuje, to czuję niesamowitą satysfakcję po takiej rozmowie z takim gościem jak ty, Marek. Fajnie, że weszliśmy, fajnie, że weszliśmy w te tematy też pozazawodowe, bo mówię, też chcę, żeby ten podcast był taki holistyczny, właśnie integrujący. To jest słowo, które ze mną zostanie po tym odcinku. Tak, ta integracja, no właśnie. Słuchajcie, jak dotrwałeś do tego momentu, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, podziel się informacją, z jakiego miasta nas oglądasz, z jakiej miejscowości, bo chciałbym trochę lepiej poznać naszą publiczność. To był 15 odcinek, co tydzień nagrywamy nowy, publikujemy też shorty z najciekawszymi momentami rozmów, także daj suba. Marek, wielkie dzięki za twój czas. Dziękuję. Do zobaczenia.